Okay, welcome everybody, מען האלט סימן נ' סעיף א', ס'איז נאר דא איין סעיף, סעיף. וואס איז מען היינט רעדן? היינט מען רעדן פון דיני ברוך שאמר מיט משנת איזה מקומה. So די גמרא זאגט אזוי, די גמרא זאגט, אמר רב ספרא, משום רב שיע בן חנניה, בקיצור די גמרא דרשנ'ט אפאר פלעצער אפשר, עס שטייט ושננתם לבניך, אל תקרי ושננתם אלא ושלשתם. אז לעולם ישלים אדם שנותיו שליש במקרא שליש במשנה שליש בתלמוד. אז מען דארף יעדן טאג, עס מיינט נישט יעדע אין זיין לעבן, עס מיינט אז יעדן טאג זאל א מענטש זאגן סיי א פסוק, א משנה מיט תלמוד, דאס איז אזוי דארף מען לערנען יעדן טאג. איז רבי עמרם גאון האט אריינגעלייגט די פסוקי דזמרה, מקרא, משנה און תלמוד אזוי ווי אונז האבן וואס מען גייט יעצט לערנען פון איזה מקומו. שוין, זאג לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר טעם למה אומרים משנת איזה מקומו ובו סעיף אחד, קבעו לשנות אחר פרשת התמיד פרק איזה מקומו. דאס פרשת התמיד איז א איז מקרא. נאכדעם יא, ווייל מ'האט דאך יעצט געענדיגט ברכת התורה, יא, נישט לאנג צוריק, און מ'דארף יעדן טאג לערנען אלעס, דאס זאגט מען ערשט תמיד, דאס איז מקרא, איזה מקומו, ברייתא דרבי ישמעאל, כדי שיזכה כל אדם ללמוד בכל יום מקרא משנה וגמרא, די ברייתא דרבי ישמעאל, הוה מקום גמרא, שהמדרש כגמרא, דאס בעצם איז א מדרש, מדרש איז אזוי ווי א גמרא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', קבעו לשנות, יש מקומות שאין אומרים איזה מקומו בבית אבל, זיי פירן זיך אז מען זאגט נישט בבית אבל איזה מקומו, מפני שאסור בתלמוד תורה, זיי זאגן איזה מקומו איז לערנען, און מען טאר נישט לערנען בית אבל. ואין זה נכון, און מען זאגט עס יא, שכל שהוא סדר היום, anything וואס איז נארמאל, אין בו משום תלמוד תורה לאבל, נישט דא די איסור פון תלמוד תורה לאבל, כמו שנפסק בסימן תקנ"ד סעיף ד'. וואס רעדט מען דארט? דארט רעדט מען פון תשעה באב, אז תשעה באב זאגט מען אויך, דארט בעצם אויך אבילות, everybody איז אין אבילות, אויף די בית המקדש, און נאך אלץ זאגט מען, anything וואס איז נארמאל צו זאגן, זאגט מען תשעה באב. וואס יא איז, אז די יהי רצון וואס מען זאגט נאכדעם, איז דאס דא א פתחי תשובה. אין יורה דעה סימן שפ"ד, און די קיצור שולחן ערוך זאגט אויך אזוי, אז א אבל זאל נישט זאגן די יהי רצון, ווייל א אבל קען נישט שיקן קיין קרבנות. יא, די יהי רצון, אבער האלט, אזוי האלט די, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'פירט זיך למעשה, אבער אזוי איז דא וואס האלטן אזוי. שוין. שהמדרש כגמרא, אז מ'טוט ברייתא רבי ישמעאל, אפשר רבי אהרן, רבי אהרן מ'זאגט די יהי רצון נאך די אבל זאגט די יהי רצון נאך די קרבנות? יא נישט קיין אהנונג, okay. Okay, שהמדרש כגמרא. נישט געזאגט? שהמדרש כגמרא. דאס איז אויב מ'זאגט נישט א גאנץ יאר איז easy, דאן האסטו נישט די שאלה זאגן זיי. שהמדרש כגמרא, יא, איך בחור ברייתא זי, אז מ'האט גענומען די ברייתא מפני שהיא תחילת תורת כהנים שהיא ראש לכל פרשת קרבנות, קבעו אצל קרבנות, מ'האט יעצט געזאגט וכן בחרו משנת איזה מקומו, וקבעוה אחר התמיד, פארוואס האט מען געלייגט די איזה מקומו נאך תמיד, משום שנאמר בכל יום מקטר ומקדיש בכל מקום. מקטר ומקדיש לשמי, וכי בכל מקום מקטירין ומגישין, קען מען דען מקטיר זיין יעדע פלאץ, ברענגן קרבנות, אלו תלמידי חכמים שעוסקים בהלכות העבודה בכל יום, בכל מקום שהם, מה לא אני עליהם כאילו מקטירין ומקדישין לשמי. ועוד, במה שפרק זה אין בו מחלוקת והיא משנה ברורה למשה מסיני. ווען תפארת שמואל תפארת ישראל I'm sorry זאגט אז א משנה יעדע משנה וואס איז נישטא קיין מחלוקת, איז פשט די משנה איז קלאר עס איז זיכער אז עס איז הלכה משה מסיני יעדע ווארט. Interesting. ואין קריאת פרק זה ברייתא זו עולה לללמוד משנה ותלמוד, אלא למי שמבין. דאס העלפט נאר, נאר אויב דו פארשטייסט וואס דו זאגסט. אבל מי שאינו מבין צריך ללמוד עליו, אויב דו פארשטייסט נישט, מוזטו עס לערנען צו פארשטיין. שאם לא כן, אינו נחשב ללימוד. בעצם דארף מען אדורכגיין דא. כ'האב נאך א יצר הרע maybe one day צו זאגן פשוט maybe. אביסל א משהו הלכה און אפשר טייטש, maybe א פיצי תורה אויף יעדע שטיקלעך פון די תפילה. די דווקא ביי תפילה, אף שאינו מבין הקדוש ברוך הוא יודע כוונתו. דווקא ביים דאווענען איז די לשון קודש ווערטער, אז א מענטש זאגט עס און ער פארשטייט עס נישט, אדער ווייל ער קען נישט, ווייל ער האט קיינמאל נישט פארשטאנען, אדער ער האט נישט קיין צייט, איז עס הייסט עס כאטש עפעס. אבל אם אומר המשנה והברייתא ואינו מבין, אין נקרא לימוד. אז דו זאגסט ווערטער דו פארשטייסט נישט וואס דו זאגסט, איז עס גארנישט. ובפרט עם הארצות צריך שיבינו הפירוש. עם הארץ איז פארקערט, איינער דער וואס קען נישט כאילו פארשטיין, אדער דער וואס האט זייער א שווער צייט צו פארשטיין, עם הארץ וואס גייט נישט לערנען, איז ער דארף זייער וויכטיג פארשטיין פשט, ווייל ער גייט דאך גארנישט לערנען א גאנצן טאג. כשיצא בזה דיין לימוד מקרא משנה בגמרא שצריך אדם ללמוד בכל יום, כתב שלג שומר איזה מקום במה מדליקין או פיוט מקטורת יעשה כל ניגון דמשניות עיין שם. פארוואס? פשט דאך די סברה איז אז ווען אז א מענטש טוט עס אין א וועג פון לערנען משניות, וועט ער געדענקן כאילו ער דארף עס פארשטיין אלס לימוד, עס איז נישט סתם עפעס א פיוט דארט וואס ער דארף זאגן די ווערטער און finished. יעצט לגבי ער זאגט דא אז ס'הייסט נישט געלערנט בכלל, יא? אויב איינער וואס פארשטייט נישט וואס ער זאגט הייסט נישט געלערנט, איז דא א ידיד'יגע שולחן ערוך הרב אין הלכות תלמוד תורה וואס ער זאגט דארט אז א מענטש זאל כאטש איינמאל אין זיין לעבן אדורך גיין די גאנצע תורה אפילו ער פארשטייט נישט אלעס, ולעתיד לבוא יזכה להבין ולהשיג את כל התורה שעסק בה בעולם הזה. אין ברסלב זאגן זיי אסאך, זיי זאגן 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 ווערטער אפילו זיי פארשטייען נישט, עס קען זיין ס'האט אביסל געבויט אויף די שולחן ערוך הרב, נישט זיכער, איך ווייס נישט וואס זיי האלטן, בקיצור אזוי איז דאס, אזוי שטייט אין שולחן ערוך הרב. און די חידא, חידא האלט אז אז מען פרובירט צו, א מענטש פרובירט צו פארשטיין און ער פארשטייט נישט, גייט עס יא אריין אין תלמוד תורה, עס הייסט יא געלערנט, ווייל ער האט פרובירט. ס'איז אפילו, הא? יגיעת התורה. יא יא, ס'הייסט געלערנט טענה'ט ער, יא. okay. okay next, זאגט די הייליגע. כ'האב געזען זיי ברענגען אויך פון א של"ה, די של"ה זאגט א אינטערעסאנטע זאך אז ער ברענגט פון די כת קמח, דאס איז פון ראשונים, אז אז איינער לערנט די תורה אפילו ער פארשטייט נישט אבער ער לערנט עס ווייל ער וויל ווייל ער ווייסט אז ער זאגט יעצט ווערטער וואס ער וויל לערנען דאס איז מיר גראדע יא יוצא, okay אבער פון די פשטות לערנט מען נישט אזוי אן. ס'דא סגולות let's say א מענטש וועט לערנען זוהר ווייל ער וויל האבן די סגולה פון דעם, איז דא וואס טענה'ן אז דאס העלפט, די סגולה פון די זוהר העלפט אפילו מען פארשטייט נישט יעדע ווארט. זאגט די הייליגע מחבר, סימן נ"א, דין התפילה מן ברוך שאמר עד ישתבח ובו ט' סעיפים, דאס איז נוגע'דיגע זאכן, ווי למשל, וואס איז אויב די חזן אדער דיין חבר ענדיגט מלך מלך בת השבחות, מעגסטו ענטפערן אמן אויף זיין ברכה אפילו די לעצטע דו האלטסט אינמיטן ברוך שאמר אדער נישט? און ס'איז נוגע ביי ברוך שאמר אדער די לעצטע ביי ישתבח. הערסט יענער ענדיגט צו זאלסט ענטפערן אמן אדער נישט עס הייסט א הפסק. אומרים ברוך שאמר קודם פסוקי דזמרה וישתבח לאחריהם מען זאגט ברוך שאמר פאר פסוקי דזמרה און ישתבח נאכדעם פארוואס? ווייל ס'איז דא דרשות, הא? שטייט אין די סידור אזוי. יא, שטייט אין די סידור זאגט ער, okay גערעכט. יעצט פארוואס בעצם שטייט אין די סידור אזוי? ווייל מען קוקט עס אן פאר די גאנצע די גאנצע פסוקי דזמרה אזוי ווי א אזוי ווי א שטיקל הלל פארן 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 בעטן וואס מען דארף, שטייט מען לערנט ארויס פון דרשות אז א מענטש זאל ערשט דאנקען דעם אייבערשטן און נאכדעם בעטן, בעצם אזוי ווי סתם א מענטש גייט בעטן א קעניג, ערשט קומט ער מקלל זיין דעם קעניג און נאכדעם קומט ער בעטן, און אזוי טוט מען אויך, און פארדעם און נאכדעם האט מען געמאכט א ברכה פאר די גאנצע פסוקי דזמרה, כאילו א ברכה פארדעם א ברכה נאכדעם, אזוי מען טוט אזוי ווי ביי הלל, יא אזא מין זאך, פארדעם און נאכדעם א ברכה. שוין, זאגט די הייליגע משנה ברורה, ברוך שאמר, שבח זה תקנוהו אנשי כנסת הגדולה על ידי פסקא דנפל מן שמיא ומצאו כתיב בו דעם ברוך שאמר, ס'איז אראפגעפאלן פון הימל א paper און דארט האט מען געזען אז ס'שטייט די זאך, ויש בו פ"ז תיבות וסימנו ראשו כתם פז, דאס הייסט ראשו, צלמו ראש התפילה, וואס דאס איז ברוך שאמר, זאל זיין א ברכה של פ"ז תיבות, ועל כן אין לגרוע ולא להוסיף על פ"ז תיבות, מאך זיכער ס'בלייבט די same. ונאכן לאמר מעומד זאל זאגן שטייעדיגעהייט, ואפילו ביחידי זאגט מען עס, זאל מען עס אויך זאגן אויך שטייעדיגעהייט. ואויך איז שתי ציצית שלפניו בשעת אמירת ברוך שאמר, ולאחר גמר ברוך ברוך שאמר ינשקם זאל ער עס געבן א קיש, בפה עמו זאגט מען בסגל, בתשבחות מיט א חיריק. יעדע איינער בעצם אלע אסאך זייער אלע מפרשים אין די שולחן ערוך אלע דרוקן דאס אויס זעט זיך אויס אז ס'איז געווען עפעס א אלטע געווען א נוסח וואס מ'האט געזאגט אנדערש און זיי אלע דרוקן אויס אז מ'דארף דווקא זאגן אזוי ביי די צוויי ווערטער. יעצט פארוואס כאפט מען אן די ציצית? so דאס דאס שטייט דאס שטייט די מגן אברהם ברענגט עס בשם די אריזל כתבים פון די אריזל חיים וויטאל אז מ'דארף אנכאפן די ציצית און ס'איז דא עפעס א סברא זאך וואס זיי זאגן איך ווייס נישט איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס עס שטייט דארט עפעס א סברא אז מ'דארף עפעס א ווארט אז מ'דארף עפעס אז אנפאנג פון די פסוקי דזמרה איז נאר א חלק פון דיך ארומגענומען מיט מצוות כאילו ווען דעם כאפט מען אן די ערשטע צוויי און ביי קריאת שמע ווערט אלעס מיט דעם כאפט מען אן אלע. דא ווי האב איך געזען? אה אין די סידור, די הייליגע סידור די פון די בעלז האב איך געזען סתם אינטערעסאנט. so but אגב before we go ווייטער, דאס אז ס'שטייט דארט אין זוהר אין די אין די אין די אין די אריזל שטייט אז מ'דארף אנהאלטן די ציצית, ס'שטייט נישט ביי קישן די ציצית. בעצם דאס איז א נאך א צוגעלייגטע זאך, דאס אז מ'קישט אין די סוף ווערט געברענגט אז מ'זאל ווייס חביבות המצוה, אבער דאס איז נישט נישט דאס איז די די אריזל. די כ'האב געהערט אמאל פון דעם קיינמאל נישט, כ'האב עס נאר היינט געזען, אז די זוהר שטייט, ברענגען זיי דא אז זוהר שטייט אזוי, שמצוות צריכות עובדא ומלילה, יעדע מצוה דארף האבן סיי א דארף טון עפעס און סיי מ'דארף זאגן, ממילא איז יעדע חלק פון די דאווענען איז דא עפעס וואס מ'טוט, אדער מ'איז משמש בתפילין, אדער מ'כאפט אן ציצית, אדער איז א גייט אדורך יעדע זאך וואס מען טוט אלץ ביי יעדע חלק, און דאס איז די חלק וואס מען טוט דא אנפאנג פון דעם כלי מצוה, פון דאנקען דעם אייבערשטן, איז דארף מען עפעס טון א עובדה אויכעט. שוין. כ'האב געהערט אז עס איז געווען עפעס א רבי וואס האט געוואלט לחיים נאך זיין קידוש לבנה האט ער גענוצט דעם זוהר, ס'נישט דא קיין מעשה, וואס דארף מען טון? דארף מען אביסל מאכן לחיים, דארף מען עפעס עסן פארדעם, האט ער געמאכט א, פלעגט ער מאכן לחיים'ס afterwards. אה, בין די ציצית, יא. okay, בית. אם סיים ברוך שאמר קודם שסיים החזן, עונה אחריו אמן. און אז מ'גייט דא זען די אין די ביאור הלכה וואס האט נישט צו טון דווקא מיט א חזן, יעדע מענטש, ס'גייט די און די חזן usually זאגט עס הויעך, ווייסט, אויב ס'איז דא א מענטש ענדיגט לעבן דיך, ער ענדיגט די ברכה, איז עונה אחריו אמן זאלסטו ענטפערן אמן אויף זיין ברכה. אפילו דו האלטסט אינדערמיט. what? יא, ס'איז נישט קיין הפסק צווישן ברוך שאמר די נעקסטע שטיקל. בית, סעיף קטן בית, אם סיים, אבל אם לא סיים לא יענה אמן. אויב ער האט נישט געענדיגט, אויב דו האסט געענדיגט שטייט דא, געענדיגט ברוך שאמר ענטפערסטו אמן אויף דיין חבר, אויף די חזן. איז פשוט דווקא משעה שהתחיל ברוך אתה השם, ווי פאנגט זיך אן די פראבלעם? אונז זאגן ברוך שאמר והיה העולם, יא, איז נאכדעם איז דא, זאגט מען ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם הקל אב הרחמן, איז ביז די ברכה ברוך אתה השם הקל אב הרחמן, דארט איז, דארט הייסט נישט קיין ברכה, דארט איז סתם שבח פארן אייבערשטן. די מתחילה שבחא בעלמא היא און ס'איז נישט קיין פראבלעם. אבער ווען דו פאנגסט אן די ברכה דעמאלס זאלסטו נישט ענטפערן, וכל זה דווקא לענין אמן של ברוך שאמר או של ישתבח. דו ענטפערסט א אמן אויף א אויף א צווייטנס וואס א צווייטער האט געענדיגט ברוך שאמר אדער א צווייטער האט געענדיגט ישתבח. אבל שאר אמנים, מסיק מגן אברהם, דמוטל לענות אפילו באמצע ברכת ברוך שאמר או ישתבח כיוון שלא הזכיר ברכה זו בגמרא. אך אם הוא אחר תיבת ברוך אתה השם. פון די פון די middle one, די middle פון די, יא. ווייל די סוף זאגט ער קודם שסיים די געענדיגט ער צו, קודם שסיים מלך מהלל בת תשבחות כז חי אדם אסור לענות די בזה מקלקל לגמרי את הברכות. סאו לאמיר מאכן א סיכום וואס מ'האט געלערנט דא אזוי, so מ'געט mixed up. פון ברוך שאמר ביז די מיטן וואס מ'זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, דעמאלטס איז דארט דאס הייסט גארנישט, סתם שבחא בעלמא, ס'הייסט ניטאמאל דו האלסט אינמיטן דעם ברכה. פון ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם ביז די נעקסטע ברוך אתה, יא, ביז די סוף, מלך מהולל בעל תשבחות, הייסט שוין א ברכה. איז אזוי, אויב דו הערסט א צווייטע זאגן א ברכה פון ברוך שאמר, דעמאלטס זאלסטו נישט ענטפערן, ווייל דו האלטסט אינמיטן א ברכה. אבער אויב דו הערסט א צווייטער זאגט למשל שלא עשני גוי, איינער איז יעצט אנגעקומען און האלט מיטן זאגן שלא עשני גוי, זאלסטו יא ענטפערן אמן. וואס איז די נפקא מינה צווישן די צוויי ברכות? די תירוץ איז זייער פשוט, ווייל סיי ברוך שאמר און סיי ישתבח, ביידע גייט האבן די זעלבע דין, די צוויי זאכן שטייט נישט אין די גמרא, ממילא האט עס אביסל א שוואכערע דין, און די דין איז אז אויף דעם ברכה, אז אויב איינער זאגט די, ענדיגט די ברכה און דו ווילסט זאגן אמן אויף דעם, איז נישט גענוג כאילו א שטארקע אמן צו זאגן אינמיטן דעם ברכה. אבער אויב ס'איז א עכטע ברכה, כאילו א ברכה וואס שטייט אין די, אלעס עכטע ברכות, אבער אויב ס'איז א שטערקערע ברכה וואס שטייט יא אין די גמרא למשל שלא עשני גוי, שלא עשני אשה, פוקח עיוורים, און די אלע די אלע אנדערע ברכות וואס שטייט יא קלאר, דעמאלטס ענטפערט מען יא אמן אפילו אינמיטן דעם. וואס? לכאורה. זענט מיר יא. אבער ביי מלך מהולל בתשבחות, דארט ענטפערט מען שוין נישט קיין איין זאך. אויב דו זאגסט אזוי ווי די די לעצטע ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם מלך בתשבחות, דאס איז ממש כאילו אינמיטן א קליינע ברכה, דאס ענטפערט מען קיין איין אמן נישט. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג', החזן, החזן, אויב דו האסט געענדיגט פאר די חזן, ענטפערסטו נאך אים אמן. אבל אם סיים עם החזן בבת אחת, לא יענה אמן, דנראה כעונה אמן אחר ברכותיו. אויב דו ענדיגסט צוזאמען מיט די חזן, זאלסטו נישט ענטפערן אמן, ווייל ס'זעט אויס ווי דו מאכסט א, דו ענטפערסט אמן אויף דיין אייגענע ברכה, דקיימא לן דהרי זה מגונה, אויף איינער וואס זאגט א אייגענע ברכה. דאס הייסט בעצם וואלט מען געקענט, נאר ס'זעט אויס אז דו זאגסט אויף די אייגענע ברכה איז א מגונה'דיגע זאך, וידען בכל הברכות הדין כן, הא? וואס הייסט ענדיגט מען שנעל? right, איז גראדע דא די משנה ברורה פון די לעצטע one, think עונה אחריו, ענדיגט צו אז אפילו דו קענסט נישט זאגן, אפילו דו קענסט זאגן אויב דו האסט געענדיגט פארדעם און פארדעם נישט, האסט נישט קיין חיוב אויף זיך צו צו יאגן אזוי ווי טאקע אזוי ווי דו זאגסט אזוי ווי דיין משל פון יום כיפור וואס דארט ענדיגט מען טאקע צו. וידען בכל הברכות הדין כן, לבד בישתבח או יהללו אחר הלל, די ברכות, ווייל דאס איז ברכות ווי מען ענדיגט לענגערע זאכן, ס'איז א ברכה וואס מען ענדיגט כאילו די גאנצע פסוקי דזמרה, ברכות מען ענדיגט גאנץ הלל, אוי אחר שומר עמו ישראל לעד וואס מען ענדיגט דעמאלטס גאנץ ברכות קריאת שמע מיט קריאת שמע, איז אם סיים בשווה עם השץ, או עם אדם אחר עונה אמן, דעמאלטס ענדיגט מען יא אמן. so א נארמאלע ברכה דו ענדיגסט צוזאמען מיט א מענטש ענטפערסטו נישט אמן, אבער די לענגערע ברכות די דריי משל פון דריי פלעצער, ישתבח, נאך הלל, און שומר עמו ישראל לעד ביי מעריב, אויב דו ענדיגסט עס בשווה מיט די שץ, ענטפערסטו יא אמן, פארוואס? דהא הרבה פוסקים סבירא להו דבזה עונה אפילו אחר ברכת עצמו. ואף דאנן לא נהיגין הכי, אונז פיר מיר זיך נישט אז מ'מאכט נאך די אייגענע ברכה ביי די פלעצער, כמו שכתוב בסימן רש ט ו, כל מקום בגהאי גוונא ודאי יש לסמוך על זה. ס'הייסט ס'דא מחלוקת נאך די לענגערע זאכן צו מ'קען מאכן א אייגענע אמן, צו מ'זאל אזוי טון למעשה, אונז טוען נישט אזוי, אבער צו זאגן אז ס'הייסט דא מגונה כאילו בעל גאווה זאגסט דאך אלץ א אמן אויף דיין אייגענע ברכה, ניין דא איז נארמאל צו מאכן אזוי די ברכה, ואם סיים ברכה ואם סיים היא ברכה אחת איזה ברכה שתהיה, והשץ ברכה אחרת, מותר לענות אמן, אפילו מ'ענדיגט צוזאמען, די ווייל יעדער פארשטייט אז דו זאגסט א אנדערע ברכה נישט אויף דיין ברכה. אחריו אמן זאלסט ענדיגן נאך אים אמן, דלא הוה הפסק בין ברכה לדבר להדבר, ס'הייסט נישט קיין הפסק צווישן ברוך שאמר און די נעקסטע זאך, די פסוקא דזמרה שבח היא, ואמן שבח היא, כעין פסוקא כעין זמרה, ס'הייסט אזוי ווי זמרה ולא הוה הפסק, ואם סך דברים בטלים בין ברוך שאמר להודי', אפשר צריך לחזור לברך משום הפסק, ואפילו מילה אחת הוה הפסק, אז וואס? אז אפשר זאל מען דארפן אנהייבן פון אנפאנג ברוך שאמר. יעצט ער זאגט נאר אפשר, so כ'בין נישט זיכער וויאזוי מען דארף פסק'נען. קען זיין מען דארף זאגן ספק ברכות להקל, אז ער טאר עס נישט איבערזאגן, אדער איז א סברא וואס גייסטו ווייטער, גייסט יעצט זאגן נייע ברכות. כ'מיין אז למעשה, כ'מיין כ'האב עס נאכגעקוקט, I'm not sure, כ'מיין אז ס'איז געשטאנען אז טאקע נישט, כ'בין נישט זיכער. ונראה לי לפי זה, אפילו בשתיקה טוב להיזהר מתחילה שלא לשתוק הרבה בינתיים, זאל נישט מאכן קיין הפסק צווישן איין חלק און צווייטע חלק, און מארגן וועט מען זעהן, עס איז דא געוויסע אינטערעסאנטע מנהג געווען פלעצער מען האט געמאכט גרויסע הפסקים ביי א חתן, און ער גייט טאקע מוחה זיין, so we have to remember דאס הלכה פון מאכן א הפסק פאר מארגן. וואס נאך דארף מען זען דא אין די ביאור הלכה? איך מיין ס'ווען, איך מיין most האט מען שוין אויסגעשמועסט, לאמיר זען אפשר איין זאך נישט. איך מיין that's it. ס'דא איין זאך וואס האט מיך גע bother ט אבער זייער שטארק, און בעצם רבי אהרן האט עס שוין געפרעגט ווען מ'האט עס געלערנט, זיי האבן געלערנט שוין אז ביי נאך ברוך נאך ברכת התורה האט מען געהאט געזאגט אונז זאגן וידבר, מ'האט געזאגט דעמאלט מ'זאגט אלו דברים וואס דאס ליגט סיי אין משנה און סיי גמרא, זאגט מען גלייך נאך ברכת התורה. און וואס האט מען היינט געלערנט די ערשטע זאך? אז מען דארף זאגן תמיד, איזה מקומו, רבי ישמעאל, so what's going on, וויסן how many times do you have to do this again and again? so איך האב געזוכט, איך האב געטראפן אז דא וואס פרעגן די קשיא, אבער די תירוצים איז אביסל, פארשטיי נישט 100% אזוי גוט. ס'זעט אויס בעצם אזא מין זאך, ס'זעט מיך אויס אז מ'האט בעצם, ס'איז געווען צוויי אנדערע פלעצער וואס מ'האט מתקן געווען צוויי אנדערע מאל, צוויי אנדערע מיני כאילו תקנות וואס מ'האט געמאכט אין אנדערע פלעצער, און צום סוף זענען אונז געבליבן מיט אלע. פארשטייסט? אונז געבליבן סיי מיט דעם מנהג און סיי מיט דעם מנהג, so יא, so אונז געבליבן מיט ביידע. איך בין נישט זיכער, I don't know. Somebody has a good תירוץ, a lot of די ספרים וואס איז געשטאנען איז נישט געשטאנען קלאר די תירוץ, געשטאנען די קוקן דא, קוקן דארט. נישט פארשטאנען וואס זיי האבן יא געזען. Okay, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו דאווענען ווי ערליכע אידן. Have a good one, א גרויסע גרויסע שכוח.